Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Ár. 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 Viðskipti. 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 Dauður. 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 Ljón. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Vel. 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 Frá. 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 Hljómtæki. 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 Fyndið. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Ár. Ár. Viðskipti. Viðskipti. Dauður. Dauður. Ljón. Ljón. Safna saman. Safna saman. Vel. Vel. Frá. Frá. Hljómtæki. Hljómtæki. Fyndið. Fyndið. Vaskur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Tilgangur. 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 Fallíf. Fallíf. Fallíf.
Fallíf. Gróft. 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 Öldungur. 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 Hugmyndafræði. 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 Íbúa. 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 Þjórfé. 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 Frammistaða. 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 Vaskur. Vaskur. Benda á. Benda á. Tilgangur. Tilgangur. Fallíf. Fallíf. Gróft. Gróft. Öldungur. Öldungur. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Íbúa. Íbúa. Þjórfé. Þjórfé. Frammistaða. Frammistaða. Bók. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Gjöf. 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 Kveiti. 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 Sendingu. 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 Sjúkdómar. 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 Fjórðungur. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Afrita. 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 Kilve. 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 Bok. Bok. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Gjöf. Gjöf. Kveiti. Kveiti. Sendingu. Sendingu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Fjórðungur. Fjórðungur. Setja. Setja. Afrita. Afrita. Kilvu. Kilvu. Varið. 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 Óþolin. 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 Keppninni. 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 Stimpill. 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 Ken. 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 Kostingar. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Einstakt. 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 Kafbátur. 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 Saltur. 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 Varið. Varið. Óþolin. Óþolin. Keppninni.
Keppninni. Stimpirl. Stimpirl. Kinn. Kinn. Kostingar. Kostingar. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Einstakt. Einstakt. Kafbátur. Kafbátur. Saltur. Saltur. Meiða. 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 Vettvangur. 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 Kvort. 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 Bank. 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 Áfram. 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 Dýragarðinum. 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 Samstarfsaðili. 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 Alþingi. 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 Sturtu. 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 Hætta. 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 Meiða. Meiða. Vettvangur. Vettvangur. Hvort. Hvort. Bank. Bank. Áfram. Áfram. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Alþingi. Alþingi. Sturtu. Sturtu. Hætta. Hætta.
Klefi. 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 Snúa. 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 Járn. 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 Neðanjörðarlest. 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 Hljóðnemi. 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 Sulta. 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 Herferð. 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 Skarpur. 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 Fylla. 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 Vöxtur. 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 Klefi. Klefi. Snúa. Snúa. Járn. Járn. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Sulta. Sulta. Herferð. Herferð. Skarpur. Skarpur. Fylla. Fylla. Vöxtur. Vöxtur. Undirrita. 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 Sjómaður. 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 Hugsa. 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 Myrkur. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Og. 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 Skipta þeim. Skipta þeim. Skipta þeim. Skipta þeim. Renna. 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 Virðast. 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 Súrefni. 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 Undirrita. Undirrita. Sjómaður. Sjómaður. Hugsa. Hugsa. Myrkur. Myrkur. Annað hvort. Annað hvort. Og. Og. Skipta þeim. Skipta þeim. Renna. Renna. Virðast. Virðast. Súrefni. Súrefni. Samband. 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 Gæði. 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 Lykt. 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 Veðurfar. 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 Tákna. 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 Skipa. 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 Stangir. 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 Örugglega. Örugglega.
Örugglega. Örugglega. Þétt. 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 Nutta. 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 Samband. Samband. Gæði. Gæði. Lykt. Lykt. Veðurfar. Veðurfar. Tákna. Tákna. Skipa. Skipa. Stangir. Stangir. Örugglega. Örugglega. Þétt. Þétt. Nutta. Nutta. Villa. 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 Skóla. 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 Temja. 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 Efni. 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 Undra. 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 Náttúrulegt. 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 Lítið. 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 Regla. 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 Blása. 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 Jarða. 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 Villa. Villa. Skóla. Skóla. Temja.
temja efni efni undra undra náttúrulegt náttúrulegt lítið lítið regla regla blása blása jarða jarða fyrirfram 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 erfðafræðilega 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 apa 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 hrista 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 gelta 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 neðst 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 ömurlegt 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 guðrækni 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 leiðtogi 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 handrit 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 fyrirfram fyrirfram erfðafræðilega erfðafræðilega apa apa hrista hrista gelta gelta neðst neðst ömurlegt ömurlegt guðrækni guðrækni leiðtogi leiðtogi handrit handrit
Ski. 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 Skýjakljúfur. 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 Kenna. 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 Passa. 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 Sorp. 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 Dön. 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 Skina. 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 Kapli. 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 Professor. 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 Fljóta. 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 Ski. Ski. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Kenna. Kenna. Passa. Passa. Sorp. Sorp. Dögun. Dögun. Skína. Skína. Kapli. Kapli. Prófessor. Prófessor. Fljóta. Fljóta. Kvittun. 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 Stofnunarinnar. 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 Áhugamál. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Staða. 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 Miskilja. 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 Mannfjöldi. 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 Krukku. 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 Ástand. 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 Sammála. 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 Kvittun. Kvittun. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Áhugamál. Áhugamál. Dýrmætur. Dýrmætur. Staða. Staða. Miskilja. Miskilja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Krukku. Krukku. Ástand. Ástand. Sammála. Sammála. Kanna. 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 Innbyggður. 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 Nöyt. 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 Viðskiptavinur. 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 Útsending. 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 Verja. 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 Hæpni. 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 Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Ræða. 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 Hringja. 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 Kanna. Kanna. Innbyggður. Innbyggður. Naut. Naut. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Útsending. Útsending. Verja. Verja. Hæfni. Hæfni. Skoðun. Skoðun. Ræða. Ræða. Hringja. Hringja. Röð. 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 Til. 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 Throne. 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 Samina. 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 Hált. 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 Aðstoð. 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 Roller. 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 Thoth. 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 Útskrifast. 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 Bí. Bí. Röð. Röð. Til.
til þrón þrón sameina sameina hált hált aðstoð aðstoð rólar rólar það það útskrifast útskrifast lúa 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 stolt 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 þyrla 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 tæki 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 breyting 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 menga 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 samvinnu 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 gildi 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 unsa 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 saga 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 lúa lúa stolt stolt þyrla þyrla tæki tæki breyting breyting menga menga samvinnu samvinnu gildi gildi unsa unsa saga saga
Kallaður. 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 Skáp. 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 Von. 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 Læsa. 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 Framleiðandi. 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 Myndavél. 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 Húð. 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 Eiturlif. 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 Hellir. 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 Erfiðleikar. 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 Kallaður. Kallaður. Skáp. Skáp. Von. Von. Læsa. Læsa. Framleiðandi. Framleiðandi. Myndavél. Myndavél. Húð. Húð. Eiturlif. Eiturlif. Hellir. Hellir. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Andaðu. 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 Veitingastaður. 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 Hár. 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 Ósammála. Ósammála. Ósammála.
Ósammála. Aðskilnaður. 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 Nema. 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 Endurvinna. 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 Sjá. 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 Hirðir. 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 Yfirborð. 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 Andaðu. Andaðu. Veitingastaður. Veitingastaður. Hár. Hár. Ósammála. Ósammála. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Nema. Nema. Endurvinna. Endurvinna. Sjá. Sjá. Hirðir. Hirðir. Yfirborð. Yfirborð. Hljóður. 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 Verð. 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 Svara. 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 Flag. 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 Kvarta. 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 Tá. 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 Sönnun. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Skór. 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 Tegund. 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 Hljóður. Hljóður. Verð. Verð. Svara. Svara. Flak. Flak. Kvarta. Kvarta. Tá. Tá. Sönnun. Sönnun. Tilraun. Tilraun. Skór. Skór. Tegund. Tegund. Baka. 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 Sársauki. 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 Skilaboð. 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 Ljómandi. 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 Sauðfé. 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 Stormur. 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 Bundin. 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 Nú. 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 Trúverðug. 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 Grím. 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 Baka. Baka. Sársauki. Sársauki. Skilaboð.
Skilaboð. Ljómandi. Ljómandi. Sauðfé. Sauðfé. Stormur. Stormur. Bundin. Bundin. Nú. Nú. Trúverðug. Trúverðug. Grím. Grím. Sýnisort. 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 Olósk. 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 Skáldsaga. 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 Hækka. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimurinn. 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 Lífið. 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 Vinnustofa. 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 Uppáhalds. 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 Sýnisort. Sýnisort. Olósk. Olósk. Skáldsaga. Skáldsaga. Hækka. Hækka. Vísa til. Vísa til. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimurinn. Heimurinn. Lífið. Lífið. Vinnustofa. Vinnustofa. Uppáhalds. Uppáhalds.
Möir. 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 Krakki. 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 Klukkustund. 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 Könguló. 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 Vitlaus. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Vináttu. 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 Antvarpa. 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 Öðruvísi. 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 Álfur. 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 Möir. Möir. Krakki. Krakki. Klukkustund. Klukkustund. Könguló. Könguló. Vitlaus. Vitlaus. Við hliðin á. Við hliðin á. Vináttu. Vináttu. Antvarpa. Antvarpa. Öðruvísi. Öðruvísi. Álfur. Álfur. Glada. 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 Dos. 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 Þekki. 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 Skartgripir. Skartgripir. Skartgripir.
Skartgripir. Etja. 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 Þjóta. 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 Hætt. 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 Lengur. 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 Þú. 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 Sjávar. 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 Glaða. Glaða. Dós. Dós. Þekki. Þekki. Skartgripir. Skartgripir. Etja. Etja. Þjóta. Þjóta. Hætt. Hætt. Lengur. Lengur. Þú. Þú. Sjávar. Sjávar. Rust. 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 Hjól. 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 Efst. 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 Verkfræði. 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 Máltíð. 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 Nauðsynlegt. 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 Láta. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Árangur. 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 Neikvætt. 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 Rusl. Rusl. Hjól. Hjól. Efst. Efst. Verkfræði. Verkfræði. Máltíð. Máltíð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Láta. Láta. Fylgja. Fylgja. Árangur. Árangur. Neikvætt. Neikvætt. Viðauka. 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 Djúft. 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 Tilni. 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 Armur. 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 Vegfarandi. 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 Upp. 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 Hjálm. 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 Leikskóli. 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 Skólastjóri. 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 Bílun. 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 Viðauka. Viðauka. Djúft. Djúft. Tilni.
Tilni. Armur. Armur. Vegfarandi. Vegfarandi. Upp. Upp. Hjálm. Hjálm. Leikskóli. Leikskóli. Skólastjóri. Skólastjóri. Bílun. Bílun. Skrýmsli. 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 Sitja. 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 Verkefni. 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 Gameskip. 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 Allt. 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 Borð. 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 Við. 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 Loka. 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 Kurtis. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Höll. Höll. Sitja. Sitja. Verkefni. Verkefni. Gameskip. Gameskip. Allt. Allt. Borð. Borð. Við. Við. Loka. Loka. Kurtis. Kurtis.
Fótur. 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 Stuðningur. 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 Teikna. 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 Sprengja. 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 Meðvitað. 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 Hanski. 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 Deyð. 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 Fyrirvara. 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 Forvitin. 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 Eftirfylgni. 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 Fótur. Fótur. Stuðningur. Stuðningur. Teikna. Teikna. Sprengja. Sprengja. Meðvitað. Meðvitað. Hanski. Hanski. Deyð. Deyð. Fyrirvara. Fyrirvara. Forvitin. Forvitin. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Gestgjafi. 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 Neta. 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 Skilurði. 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 Skelvilegt. Skelvilegt. Skelvilegt.
Skelvilegt. Þörf. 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 Gera. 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 Ferðamaður. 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 Skjár. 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 Varlega. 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 Mengun. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Neta. Neta. Skilyrði. Skilyrði. Skelvilegt. Skelvilegt. Þörf. Þörf. Gera. Gera. Ferðamaður. Ferðamaður. Skjár. Skjár. Varlega. Varlega. Mengun. Mengun. Hella. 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 Heimsálfu. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Framtíð. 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 Greiði. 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 Takmörk. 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 Ól. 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 Um.
Fluga. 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 Svepla. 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 Hetla. Hetla. Hemsolvu. Hemsolvu. Koma á fót. Koma á fót. Framtíð. Framtíð. Greiði. Greiði. Takmörk. Takmörk. Ól. Ól. Um. Fluga. Fluga. Svepla. Svepla. Kynlíf. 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 Dúfu. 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 Hlusta. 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 Blóð. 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 Hvolpur. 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 Arkitekt. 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 Líka. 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 Minstur. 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 Krabbi. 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 Skynsamlegt. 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 Kynlíf. Kynlíf. Dúfu. Dúfu. Hlusta.
Hlusta. Blóð. Blóð. Hvolpur. Hvolpur. Arkitekt. Arkitekt. Líka. Líka. Minnstur. Minnstur. Krabbi. Krabbi. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Bassaðandi. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Fólk. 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 Veikur. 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 Alveg. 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 Fyrirkomulag. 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 Vinna. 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 Af. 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 Rúlla. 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 Froskur. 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 Bassaðandi. Bassaðandi. Minna á. Minna á. Fólk. Fólk. Veikur. Veikur. Alveg. Alveg. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Vinna. Vinna. Af. Af. Rúlla. Rúlla. Froskur. Froskur.
Reikistjarna. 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 Skifta. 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 Vatn. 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 Öskra. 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 Úlfur. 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 Hrísgrjón. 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 Alþjóðlegt. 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 Umrita. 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 Hraður. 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 Drög. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Skifta. Skifta. Vatn. Vatn. Öskra. Öskra. Úlfur. Úlfur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Umrita. Umrita. Hraður. Hraður. Drög. Drög. Háskóli. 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 Eiginmaður. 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 Dauða. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Flugmaður. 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 Skafa. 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 Máttur. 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 Prinskessa. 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 Hvað? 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Háskóli. Háskóli. Eiginmaður. Eiginmaður. Dauða. Dauða. Standa. Standa. Flugmaður. Flugmaður. Skafa. Skafa. Máttur. Máttur. Prinskessa. Prinskessa. Hvað? Hvað? Í alvöru. Í alvöru. Ævintýri. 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 Meðlimur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Punt. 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 Ráðgáta. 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 Vellinum. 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 Verkfræðingur. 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 Snúningur. Snúningur.
Snúningur. Snúningur. Hátíð. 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 Körfubolti. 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 Ævintýri. Ævintýri. Meðlimur. Meðlimur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Punt. Punt. Ráðgáta. Ráðgáta. Vellinum. Vellinum. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Snúningur. Snúningur. Hátíð. Hátíð. Körfubolti. Körfubolti. Opinber. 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 Vefja. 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 Villtur. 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 Meiðsli. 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 Fangelsi. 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 Læknir. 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 Hæll. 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 Ætt. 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 Þjást. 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 Pilla. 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 Opinber. Opinber. Vefja. Vefja. Villtur.
Viltur. Meðsli. Meðsli. Fangelsi. Fangelsi. Læknir. Læknir. Hæll. Hæll. Þjást. Þjást. Pilla. Pilla. Þorp. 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 Grás. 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 Pakki. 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 Útlínur. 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 Sapp. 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 Líffæri. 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 Bjarga. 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 Tóbak. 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 Rétt. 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 Þorp. Þorp. Gras. Gras. Pakki. Pakki. Útlínur. Útlínur. Sapp. Sapp. Dýr. Dýr. Líffæri. Líffæri. Bjarga. Bjarga. Tóbak. Tóbak. Rétt. Rétt.
Fæðing. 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 Heimsækja. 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 Byssu. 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 Austur. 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 Athygli. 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 Skell. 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 Stökk. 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 Heiðarleiki. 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 Bros. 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 Tengingi. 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 Fæðing. Fæðing. Heimsækja. Heimsækja. Byssu. Byssu. Austur. Austur. Athygli. Athygli. Skell. Skell. Stökk. Stökk. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Bros. Bros. Tengingi. Tengingi. Blautur. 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 Alvöru. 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 Gler. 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 Hlutverki. Hlutverki. Hlutverki.
Hlutverki. Málmur. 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 Hefðbundin. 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 Einkennandi. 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 Misnotkun. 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 Bifreið. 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 Setning. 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 Blautur. Blautur. Alvöru. Alvöru. Gler. Gler. Hlutverki. Hlutverki. Málmur. Málmur. Hefðbundin. Hefðbundin. Einkennandi. Einkennandi. Misnotkun. Misnotkun. Bifreið. Bifreið. Setning. Setning. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ímyndunarafl. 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 Hönnun. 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 Svar. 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 Vilt. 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 Aðskilja. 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 Búnaður. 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 Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Þumalfingur. Svo. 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 Vísindaleg. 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 Rugla saman. Rugla saman. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hönnun. Hönnun. Svar. Svar. Vilt. Vilt. Aðskilja. Aðskilja. Búnaður. Búnaður. Þumalfingur. Þumalfingur. Svo. Svo. Vísindaleg. Vísindaleg. Deila. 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 Blöðru. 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 Hjónaband. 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 Á. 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 Aðlandi. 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 Saman. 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 Upphrópunar. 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 Ríkisborgari. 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 Skáld. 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 Sigla. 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 Deila. Deila. Blöðru. Blöðru. Hjónaband.
Hjónaband. Á. Á. Aðlandi. Aðlandi. Saman. Saman. Upphrópunar. Upphrópunar. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Skáld. Skáld. Sigla. Sigla. Kunn. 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 Hringur. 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 Hvorki. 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 Undrandi. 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 Vanrækslu. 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 Ríða. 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 Syngja. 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 Leiðangur. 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 Ætla. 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 Rólegur. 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 Kunn. Kunn. Hringur. Hringur. Hvorki. Hvorki. Undrandi. Undrandi. Vanrækslu. Vanrækslu. Ríða. Ríða. Syngja. Syngja. Leiðangur. Leiðangur. Ætla. Ætla. Rólegur. Rólegur.
Samþykkja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Klukka. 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 Nákvæmlega. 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 Bjóða. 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 Engin. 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 Félagsleg. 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 Umhverfi. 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 Alvarlegt. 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 Orka. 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 Samþykkja. Samþykkja. Aftur á bak. Aftur á bak. Klukka. Klukka. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bjóða. Bjóða. Engin. Engin. Félagsleg. Félagsleg. Umhverfi. Umhverfi. Alvarlegt. Alvarlegt. Orka. Orka.